Assalamualaikum teman-teman. Balik lagi di channel aku, Lucy Yasaro. Hari ini aku mau ngajakin kalian jalan-jalan ke Curug Semirang di Kota Semarang. Mau tahu lengkapnya kayak apa? Simak video aku sampai habis. Curug Semirang ini berada di Desa Gogik, Kecamatan Ungaran Barat, Kabupaten Semarang. Tiket masuknya hanya 9.000 per orang. Ini masih jam 7 pagi dan kita udah ada di sini karena kendaraan kita kepagian datangnya, jadi kita langsung menuju ke lokasi. Dan di sini jalannya udah kelihatan nanjak banget. Dan ini karena masih pagi, udaranya bener-bener sejuk banget dan dingin banget. Ayo. Diri sapa? Asam urat e gak mengge-mengge iki lho. Dapat asma iki. Tambah asma. Itu kudu sing iki. Ayo iki cepet sih apa sepatune? Lho gak meng itu. Nek iki kan gak lungi. Astagfirullahaladzim. Semangat. Semangat. Jangan menyerah. Jangan menyerah. Oh. Ngelihat ke bawah udah jurang-jurang nih guys. Gak tau mlaku adoh kesan. Wong tua. Tapi pemandangannya bener-bener bagus banget. Ini katanya sih masih jalan terus, masih jauh, masih sekitar 1,5 kilometer. Dan medannya katanya nanti sih semakin kesana semakin nanjak gitu. Kalau kali ini mbak kali ini hah? Anak omai kok harus dibangun mbak. Wah, dari baru terdengar suaranya mau suaranya. Sabar burung 1,5 kilo. Iyo kali ini wis gede-gede suara kali. Petunjuk. Dipercepat aja loh, kok di skip. Iya pasti. Bae entuk sesuatu. Di atas angin yo. Kok ngene? Aduh. Dus. Wan iki sanggup gak? Kene ndi terusan? Oh, ada papae kok. Dan di sini kita mulai kebingungan karena ada 3 jalur dan karena kita kesininya kepagian, jadi belum ada petugas sama sekali. Tapi setelah
kita lihat-lihat, kita yakin untuk terus lanjut lurus ke depan dan jalan naik ini. Ya apa iki? Ya aneh lewat kene ambek kene tembus. Yum, sibuk saya kan, sibuk nanti kuwi. Saya mendaki, gak kesuale. Ini masih belum ada seperempat perjalanan dan temenku udah banyak yang kecapean karena kita sebelumnya belum pernah kesini dan baru pertama kali, jadi kita belum persiapan apa-apa, bahkan kita pakai sandal jepit biasa. Ini kita lagi setengah jalan, jalannya nanjak banget, jadi kurang lebih harus jalan sekitar 1,5 kilometer. Mbah Hamid. Semakin kesini jalanannya semakin batunya besar-besar nanjak. Nah ini tapi katanya kalau udah di batu-batuan kayak gini, katanya sih kita udah deket sama air terjunnya. Jadi lanjut terus. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Insya Allah.
Setelah nyebrangin sungai kecil tadi, ini masih ada jalan menanjak ke atas. Dan ini beberapa pegangannya udah mulai rusak juga ya. Jadi kita harus ekstra hati-hati karena ini sebelah kanan ini sudah jurang. Dan juga jalanannya ini batu-batunya agak licin. Sampai sini udah kedengaran jelas suara air terjunnya. Ini kayaknya kita mau sampai deh. Dan setelah sekian lama jalan kaki, akhirnya kita sampai di Curug Semirang ini. Dan ini bagus banget pemandangannya. Terus diperkirakan air terjun ini tingginya sekitar 40 meter. Dan di sini emang bener gak ada orang, cuman rombongan kita dan ada ibu-ibu yang jualan Indomie di warung itu tadi. Orangnya masih siap-siap karena ini tergolong masih pagi banget. Enggak, Bu. Itu banget kok. Sampai di sini dulu ya video aku hari ini. Sampai jumpa di video selanjutnya. Bye bye. Monyet. Ini juga yang hilang terus.